Halo, kita lagi mau waktunya sungkah, sungkah lemak ya, guys. Tuh, ini kita makan pute muda. Eh, joriang muda. Ini sambut deh, dek nenek, guys. Ni joriang muda namanya ni. Ah. Nah, jadi pute lah, guys. Jering mudar. Tuh. Oh, lemak sekali ini kita sungkahkan habis ini ya. Ah. Mantap. Tuh. Tuh. Mana satu lagi? Kita kubak-kubak dulu, guys. Elok-elok tangan ah, tacatuk, guys. Hehe, tu lembek-lembek kita dulunya. Aduh, tuh. Oh, mantap. Ko cerito-cerito makan di kampuang saja, biar apo? Biar ado kegiatan tu nak. Ah, pado ndak ado masuak vlog ka YouTube tu, ah, masuak-masuak sajalah. Ah, yang penting ada kan dimasuakkan. Ah, ditonton, alhamdulillah, ditonton, ndak apa-apa. Ah, tu lah. Ah, ko caliak deh, guys, deh. Ah, ko samba ku hari ini tu. Tu. Ndak ado diedit ah. Tu, ada supnyo pula tu. Ko ndak ado diedit, ko langsung saja nyo, ko ndak ado tanpa edit-edit. Ini ada ceker pula tu, tu. Caliak deh, guys, deh, tu ah, ceker. Tu, ceker. Ceker ayen. Ayen iten tu Bang Malen. Bismillahirrahmanirrahim. Deh. Dingin ayen, lomak minum lah. Baik teh yang. Eh, nesa, baik teh sesa. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Jadi, poti joriang tu, ndak perlu kok kubak ku jari ya. Lomak eh. Ini telur. Ah, makan sanak awak, sungkah. Tuh. Makan di kampuang lah, ha. Lopeh lai ruak. Anai ado, sayo sungkahkan. Jering muda ko. Lemak sakali ni. Tuh. Kok makan pueh-pueh, guys. Tuh. Ni lada hijau. Tuh. Ni ada bedar nama ini. Ni bedar nama ini. Dia tahu sanak bedar. Pernah sanak makan bedar? Nah, urang kayo tu yo. Tak pernah makan bedar doh. Sebenar sera rasanya. Sungkah lemak di kampuang melepaskan selera buruk. Eh, di sana ya. Jadi, matomu kan masalah matomu yakin tu. Jadi, yakin caliak deh. Makan bedar lah. Ha. Sama lera rasanya. Beda tu. Jadi, diri sanak di rantau, ah, pulang ka kampuang kalau pengen makan lemak. Selera, udara sejuk, makan, sungkah lemak pula, selera-selera kampung. Bosan makan ayam goreng terus. Ha, ini kaki saja kita sungkahkan, ah. Semasyarakat warga lagi ngobrol-ngobrol. Biarkan sajalah. Yang penting kita sungkah lemak. Ah. Lah sungkah nak, tu minum dulu teh manih angek. Mantap. Pokok suaro ndak boleh keras-keras sudah, ha. Keluar dari rumah. Ha. Tambah, guys, makan dah. Ini ada sup pula nih makan. Sup ceker tadi sama ayennya. Tuh. Tambah lagi ladarnya. Nah. Awak main ko, awak main ko apo lah? Oh, iyo, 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 iyo. Sama leram. Nah, kuciang tu lah. Nah, ambil video ko, iseng sajo. Betul lagi makan saja, jadi iseng-iseng nak. Daripado ndak ado buek video, bialah. Ndak bermutu, ndak bermutu lah kecek urang. Itu, ambil lo. Bapak favorit babana. Datang sampai rumah. Betul. Alhamdulillah. Enak, Bu. Ni. Makan. Video aku sederhana sih ya. Jadi selema ya. Ado caliak, ah. Like, komen itu, ado caliak, ya. Di sana, Eko. Ayo. Ngecek-ngecek biasonyo. Ndak ado yang ato-ato kato-kato. Volume pun biaso. Ndak ado opening. Langsung saja. Habis cekek. Bih. Habis. Biak putih. Bih semua. Lah. Nih. Ah. Ni ko. Ah. Terus. Lap tangan, Sa. Ya, ya, ambil lap tangan abang saya, Yan. Yan. Sa, Sa. Ah. Sa, saya makan. Ah. Ka Pakar lewat Padang. Jan lupo singgah ka Solok. Habis makan, kok satang atau baliak. Assalamualaikum.